اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Siyarus Salikin, sama-sama kita membaca istighfar dan kita membaca syahadat. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar jua syahadat, mudah-mudahan kita diampuni Allah Ta'ala dosa yang terdahulu jua dosa yang terkemudian, jua dosa orang tua kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Jua mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di majelis ilmu, dengan berkah kita membaca istighfar, dan dengan berkah kita membaca syahadat, mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat, kabul kita segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Jua mudah-mudahan nantinya apabila kita dimatikan Allah Ta'ala, mudah-mudahan mati kita husnul khatimah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين، على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الصراط المستقيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال المؤلف رحمه الله تعالى. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "كم من قائم حظه من قيامه التعب والنصب." Artinya, sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, berapa banyak orang yang mendirikan sembahyang, orang yang melaksanakan sembahyang, maka bahagiannya daripada mendirikan sembahyang itu, yaitu hanya susah dan penat jua, yakni tiada bahaginya daripada pahala. Itulah, pian. Jadi, alhamdulillah, ini malam kita sedikit membaca dalam kitab Siyarus Salikin tentang membahas masalah syarat batin di dalam sembahyang. Nah, di sini dikisah tadi oleh Nabi kita, ujar Nabi kita, siapa nang sembahyang, tetapi sembahyangnya kada hadir hatinya, hatinya kosong di ketika sembahyang, kada ingat dengan Allah, inya kada merasa dirinya tu dilihat, atau inya kada merasa melihat Allah di ketika inya sembahyang. Nah, apabila kaya itu, ujar Nabi, seakan-akan sembahyangnya itu hanya susah dan penat jua. Artinya uyuh, beuyuh-uyuh kasian sembahyang. Nah, tetapi di dalam syarak, di dalam hukum Islam itu soh, soh sembahyangnya. Nah, hanya pahalanya aja inya kada dapat, ya kalo pian. Seandai nanti di hari kiamat ditanya orang, "Apakah engkau sembahyang?" Ujar inya, "Aku sembahyang." Nah, tetapi jar inya, "Sembahyangku ni kadada pahala. Kadada pahala di dalam sembahyang karena aku sembahyang kada hadir hatiku." Itu ujar inya kaitu lah pian. Nah, kaitu caranya tu lah, jar guru bahari tu cara memaham hadisnya kaya itu. Jadi apabila kita handak mendapatkan pahala di ketika sembahyang, hati kita wajib hadir. Wajib hadir. Hadir tu apa semalam? Merasa Allah tu ada leh, hadir ya kalo. Merasa Allah Ta'ala itu ada. Nah, boleh jadi kita nang melihat sidin, boleh jua kita merasa dilihat lawan sidin, lawan Allah Ta'ala. Ya kalo lah. Nah, pulang kita mun handak benar, mun handak bujur-bujur nih, kita di ketika sembahyang tu kawa menghadirakan Allah Ta'ala, kita belajar. Kita belajar satu. Nah, yang kedua kita latih. Caranya malatih ujar guru banyak-banyak sembahyang. Kan kaitu kalo pian. Kada mungkin pang malatih itu sedikit sembahyang. Musti dibanyaki sembahyang. Dan jua di antaranya di ketika sembahyang kita jangan cepat membaca apapun di dalam sembahyang tuh, walau itu sunnah. Nah, kaya contoh kita membaca surah setelah Fatihah tu sunnah leh. Nah, jangan laju. Nah, setelah kita membaca, gerakan kita pun tetap mun kawa kan kaitu. Khusyuk semalam diartikan tetap anggota kaitu lah pian. Nah, jadi khusyuk itu artinya menghinakan diri serta tetap anggota dirinya. Artinya tetap itu kada lagi ke sana kemari. Jaka contoh takbir, Allahu Akbar. Bekiam inya, bekiam begini nih. Nah, bekiam tu aja sudah. Jangan lagi bepindah-pindah kiam atau jangan bergerak lagi. Jaka bahasa khusyuk tu kaya itu. Nah, jadi jangan kaya ini, jangan kaya itu, pokoknya kaya itu aja lagi. Kalau sudah tetap kaya ini, khusyuk namanya. Nah, tetapi sebelum itu harus menghinakan diri hulu. Menghinakan, menghinakan lawan siapa? Lawan Allah Ta'ala. Kan kaya itu. Ya kalo lah, nah itu nang dikisahkan oleh Nabi kita. Jar Nabi kita, sembahyang baik-baik, pintarlah, jar sidin. Sembahyang itu nang baik, zahirnya sembahyang, hati pun di ketika sembahyang sama, hati hadir di ketika sembahyang. Dan lagi berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa ma arada bihi illal ghafil." Artinya, tiada mengkehendaki Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan perkataan hadis tadi, jar sidin, melainkan yaitu orang nang lalai, orangnya lupa lawan Allah Ta'ala di ketika sembahyangnya itu. Ya, apa ya? Jadi orang nang kada dapat pahala tu lalai berarti, ya kalo. Munnya lalai kada dapat pahala, berarti kada tahu di hari itu tu apakah inya mendapat rahmatnya sembahyang atau kada, kada tahu, atau masih ada keluh kesah, kada tahu, ya kalo lah. Makanya semalam tu apa jar? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang yang bisa mencegah perbuatan keji lawan mungkar, sembahyang apa? Sembahyang yang dobel, sembahyang zahir, sembahyang batin. Amunnya batinnya kada, zahirnya sembahyang, kada kawa dikata itu. Kada bisa mencegah perbuatan nang mungkar, kada kawa. Jadi kalau seandainya kita tu handak sembahyang kita tu aman, gawian kita tu selalu aman, sembahyang kita bujur-bujur. Itu jar sidin kaitu ya, kalau pian. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi, sabda Nabi itu ya Allah, "Laisa lil abdi min salatih illa ma aqala minha." Yang artinya, bagi hamba Allah Ta'ala itu daripada pahala sembahyang, melainkan barang ingat akalnya kepada Allah Ta'ala daripada sembahyangnya. Yakninya ataunya yang kaya ini, tidak ada bagi seorang hamba amunnya sembahyang terkecuali apa nang ada di akalnya. Jadi apa nang di akalnya itu nang dicatatakan. Jaka contoh sembahyang mahayal pasar malam, itu nang dicatat kena. Jaka sembahyang mahayal cewek, itu nang dicatat kena, kan. Nah, itu. Jadi supan kita ya kalo munnya kita sembahyang berhadap lawan Allah Ta'ala zahir, masa hati kada berhadap lah. Nah, itulah. Mudah-mudahan. Insya Allah kalau bubuhan ini bagus-bagus sembahyangnya lah. Insya Allah, insya Allah bagus-bagus, insya Allah. Bagamatan kita latih. Kita latih. Kalau seandainya kita merasa diri kita belum khusyuk, belum hadir hati di ketika sembahyang, kita banyaki sembahyang. Banyaki sembahyang. Sembahyang apa? Sembahyang sunnah. Ada sembahyang wajib pang dibanyaki, kada ya. Oleh tambahi maghrib, maghrib tambahi tiga jadi enam rakaat, ya luput namanya itu ya kalo. Jadi sembahyang sunnah. Sunnah yang dibanyaki itu. Nabi dua kali sudah madahi kita ya kalo lah. Sabda Nabi dua buting sudah ya kalo. Alhamdulillah, rahmat turun insyaallah. Nah, kada usah gin Nabi, wali pun, wali yang berkata rahmat turun. Wali tuh berkata atau dikisahakan aja kisah seorang wali, rahmat turun di situ. Nah, apalagi amun dikisahakan masalah Nabi. Nah, bahambur, nabinya nang turun insyaallah lah. Nah, ya, yakin tuh kita. Nih, itu dalam manakib tuh tersebar kisah-kisah kayak itu, nyata tertulis dalam kitab manakib. Alhamdulillah, hari ini nah kita mendengar sabda Nabi masuk ke rahmat kita tuh insyaallah. Rahmat ke Nabi itu masuk ke kita. Insyaallah, ampih keluh kesah. Insyaallah, hati nang kecamuh, hati nang kada nyaman, ampih insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Insyaallah. Dan kata Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala, Sufyan Tsauri ini guru oleh Imam Syafi'i, lih, gurunya Imam Syafi'i sidin. Nah, termasuk daripada ahli sufi dikata orang, kata labian sidin itu. Nah, beliau berkata, ujar sidin, "Man lam yakhsha' jawarihuh, lam yakhsha' qalbuh. Wa man lam yakhsha' qalbuhu, fasadat salatuhu." Barang siapa yang tiada khusyuk, nah, khusyuk apa semalam diartikan? Khusyuk itu menghinakan diri. Inya merasa dirinya hina, setelah itu inya merasa ada yang mulia. Itu khusyuk namanya. Nah, setelah inya merasa sudah begitu, lalu inya merasa pulang anggotanya ini kada boleh ke sana kemari. Anggota yang zahir itu wajib tetap, wajib kada boleh ke sana kemari. Jaka mata ke bawah, jaka tangan di sisitu aja tempatnya. Nang kaya ini aja tangan tu nah. Kadada nang kaya ini sembahyang adalah. Kadada lah. Ini olahraga namanya. Nah, tangan tu kaya ini aja nah. Atas, ke bawah, paling bawah. Nah, itu jaraknya tangan tuh. Nah, tapi kalau tangan sampai ke sini, ke samping, itu kada khusyuk. Itu kada khusyuk. Nah, kapala pang, kapala tuh ke atas, ke bawah, ke situ aja. Amun kapala ke sana, ke kiri, amun kapala ke kanan, itu kada khusyuk. Salam guru aja ke kiri ke kanan, nah itu aturan ngarannya. Ya kalo, itu aturan. Nah, ada ini di ketika kita sembahyang tuh jangan ke sana kemari. Tangannya, matanya, kepalanya, batisnya, apapun anggota nang kita gerak di ketika sembahyang tuh jangan ke sana kemari. Amun di ke sana kemari akan kada khusyuk ngarannya. Nah, itulah pian namanya ndak ada khusyuk. Nah, itu mengartikan khusyuk. Umpamanya nih, ditanya ikam, ditanya orang kita, apa itu khusyuk? Jawab, jar kita, khusyuk itu menghinakan diri, kita nang hina dan ada yang mulia. Nah, setelah itu kita tetapkan anggota, itu khusyuk namanya. Lih, ditetapakan anggota. Jaka contoh mata tuh ke bawah aja nah. Itu pang sudah. Umpamanya ruku, ruku, nah rukunya sama kayak itu jua, jangan banyak gerak, kada boleh bergerak mun handak khusyuk. Kan gitu ya kalo lah. Itu cara khusyuk. Itu cara khusyuk. Nah, jar sidin, yang artinya lah, barang siapa tiada khusyuk anggotanya, anggota nang zahir tu, niscaya tiada khusyuk hatinya. Yang jelas lah ya. Nah, itu jar gurunya Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Jadi mengetahui khusyuknya seseorang di hati anggotanya tetap kah kada kah di ketika sembahyang. Nah, itu. Dan barang siapa yang tiada khusyuk hatinya, niscaya binasa sembahyangnya. Binasa. Kada ada apa-apa, jaka bahasa kitanya tuh. Kadada dipadahakan sembahyang ai. Jakanya boleh kaya itu tu lah. Jadi kadada sembahyang di situ jar sidin. Kada kawa dipadahakan itu sembahyang, ndak bisa dibilang itu sembahyang. Karena sembahyang itu khusyuk. Ya kalo lah, khusyuk sembahyang itu. Sembahyang ni apa ya? Ibadat nang paling utama lah. Sembahyang itu ibadat nang paling utama daripada nang lain. Itu sembahyang. Makanya kita disuruh banar oleh ulama-ulama, disuruh dipelajari pun jua caranya supaya kita tu khusyuk di dalam sembahyang. Nya sembahyang ini dua ya kalo, sembahyang orang nang awam, inya memperhatikan segala rukunnya yang zahir, itu sembahyang yang awam. Nah, adapun sembahyang orang yang khas, yang khusus, inya memperhatikan zahir dan batin. Diperhatikannya, jaka zahirnya pas dalam rukunnya, sembahyang nih, zahirnya pas dengan rukun, dengan sunnah, itu pas. Nah, yang batin pulang dikerjanya, itu ngarannya sembahyang yang khusus. Nah, adapun sembahyang yang khasul khusus, khususul khusus, inya sembahyangnya tu hilang. Sama sakali inya kada marasa lagi. Rukunnya inya kada marasa, batinnya inya kada marasa. Bulat ujar inya semata-mata nikmat Allah Ta'ala. Nah, itu. Nah, tapi kita di makam nang di situ rasanya ngalih banar am. Nih, tapi kalau pian bisa ya sekolah. Iih. Ada ulun ni masih sembahyang urang nang awam pang. Kadang ingat, kadang kada, ya kalo. Iih, sampai dikisahkan oleh ulama, kalau handak mengetahui seharinya inya tuh, di hari itu inya tuh bagus atau kada, lihati sembahyangnya. Apabila sembahyangnya bagus, berarti hari itu bagus tuh gasan inya. Berarti banyak kebaikan nang dikerja. Tapi kalau sembahyangnya kada baik atau sama sekali kada bagus, berarti hari itu dasar bujur kada baik gasan inya. Banyak gawian-gawian, pekerjaan-pekerjaan nang kada bagus dikerjanya. Nah, itu. Boleh dikata kaya itulah, ya. Karena ulama mengatakan seperti itu. Mudah-mudahan nih, mudahan sembahyangnya bujur ya. Kalau pokoknya di ketika sembahyang tuh apa aja boleh, apa aja boleh kita berdoa di ketika itu, asal dalam hati ya kalo, yang mengata itu ada. Nah, jadi kita sembahyang, berdoa di ketika itu, itu lebih afdol daripada berdoa di ketika nang lain. Umpamanya kita kada sembahyang, berdoa kita di waktu sembahyang tuh, itu nang lebih mustajabah. Waktu nang lebih mustajabah tuh di ketika sembahyang. Handak bebini Tuhan, handak bebini Tuhan. Nanti sembahyang itu baca kena. Handak begawi Tuhan, handak begawi Tuhan. Di kita sembahyang tuh baca kena. Tapi dalam hati pang lah. Di ketika sujud terakhir, minta handak HP, handak HP umpamanya nih. Ai minta kada apa-apa. Ya kalo. Mintai aja. Kada apa-apa, handak apapun mintai aja dulu ke Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tu kada pelit pun. Kada pelit Allah Ta'ala, pacar ikam nang pelit. Ih, Allah Ta'ala tu kada mau pelit, insya Allah. Ya lah, Allah Ta'ala kada pernah pelit pun ai. Kita tuh setiap hari, setiap malam diberinya kenikmatan zahir batin, bergerak dan diam itu nikmat nang langsung dari Allah Ta'ala ke kita tuh, ya lah. Kita ni bisa beduduk, kita bisa berabah, kita bisa berjalan. Itu semua itu nikmat nang Tuhan bari ke kita. Pernahkah Tuhan menagih? Kada pernah lah. Kada suah ya lah. Sini jar Tuhan, bayar jar Tuhan. Hinak ikam tu bayar jar Tuhan. Adalah pernah kaya itu? Kada pernah lah. Kada pernah. Nah, sekarang Allah Ta'ala menghukumkan bagi kita hambanya, disuruhnya kita sembahyang. Masa kita kada mempersembahkan sembahyang dengan sebaik-baiknya kira-kira? Ya lah. Padahal ni urang baik banar. Tuhan ni bagus banar sudah lawan kita. Masa kita kada hakun pun handak babaik-baik di dalam sembahyang? Ya kalo, jangan, jangan. Itu aja ingatakan. Munnya handak kita khusyuk di dalam sembahyang, ingatakan nikmat Tuhan nang sudah dibari ke kita. Mudahan bisa kita nyaman khusyuk di ketika sembahyang itu, jangan diingatakan. Ingatakan nikmat. Alhamdulillah Tuhan nah, pacar ulun bungas banar umpamanya nih. Umpamanya nang kaya itu. Banyak duit sudah ulun, alhamdulillah. Alhamdulillah ulun sembahyang lawan ini. Itu barang dulu. Umpamanya kada bisa nang tingkat tinggi ingatan, kada apa-apa itu dulu. Yang penting di ketika sembahyang tuh ingat, ingatlah, ingat pian. Ingat, harus ingat, jangan kada ingat. Nang diingatakan itu kenikmatan Tuhan, kasih sayang Tuhan. Nah, itu nang diingatakan, anugerah Tuhan itu nang diingatakan. Lah, itu tak apa jar, tafakkaru bi ayatillah wala tafakkaru billah. Ya, jadi tafakkar, tafakkaru, berpikir, memikirakan dengan ayat Allah Ta'ala, tapi jangan mikirakan Allah Ta'alanya. Au kama qala Nabi, ya kalo. Ingatakan, berpikir dengan ayatnya. Kita mikirakan nikmatnya, kita mikirakan anugerahnya, itu nang kita pikirakan. Jangan kita pikirakan Tuhannya lah. Kada sampai mikirakan Allah Ta'ala. Itu. Ikam di situ lah. Umpamanya tuh, umpamanya sudah merasa nih dekat banar Allah tuh lawan ikam, nyaman banar tuh pang, insya Allah kena segala-galanya tuh nyaman. Insya Allah segala-galanya nyaman, insya Allah. Mudahan kayak itu ya Allah, mudahan kayak itu. Mudahan. Dan lagi kata Sayyidil Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, kullu salatin la yahduru fihal qalbu fahiya ilal uqubah asra'u. Artinya, tiap-tiap sembahyang yang kada hadir, hatinya kada ingat, kada merasa nih Allah tuh ada, kada merasa inya tuh berhadap lawan Allah Ta'ala. Nah, maka yaitu terlebih hampir kepada siksanya. Kenapa jadi kayak itu, jar guru? Karena inya maulu-ulu. Apa bahasa kitanya maulu-ulu nih? Maolok-olok. Maolok-olok. Maolok-olok pang modelnya tuh. Allah Ta'ala di hadapan. Nih, Allah tuh modelnya di hadapan inya, tapi inya kada merasa lah. Tapi inya memandirakan ke lain. Inya modelnya tuh kada mehirauakan Allah Ta'ala. Maolok-olok tuh kan. Maolok-olok nih kira-kira, seandainya kitanya aja adalah diolok-olok lawan kakanakan, uma eh. Nah, jar kita, ya tong cubit-cubit kiri kanan dah. Ih, jar kita uma girigitan tuh pang lah, kan. Itu kakanakan, apalagi orang tua, kan, ya kalo lah. Tapi insya Allah bubuhan ini aman dalam sembahyang, insya Allah. Sedikit lagi lah, biar nah. Dan kata Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Nah, biar nah. Muaz bin Jabal ini sahabatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setengah ulama mengata beliau ini ahli fikih. Nah, ada nang di atas tadi, Hasanul Basri, itu daripada muridnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu muridnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nang kisahnya dahulu sidin pernah berumur 25 tahun nih di kota Basrah lah. Ujar sidin, apabila nih ulama membuka majelis kalo lah, didatangi lawan sidin oleh nang nih Hasan al-Basri, didatangi sidin. Jadi amun seandainya ujar sidin, aku dahulu dikata jua, aku dahulu dilajari oleh Sayyidina Ali, jar sidin. Kalau seandainya pian bisa menjawab pertanyaan ulun dua, silahkan pian handak malajarakan urang. Tapi kalau kada bisa, ampih pian belajaran, jarnya. Jadi yang ditanya sidin apa? Tersyiarnya, agungnya agama Islam itu dengan apa? Dan terhinanya Islam itu dengan apa? Nah, itu. Banyak ulama-ulama nang kada bisa menjawab itu. Banyak ulama-ulama nang kada bisa menjawab. Nah, itu kisah sidin bahari umur 25 tahun kurang lebih lah. Kan sudah jadi hujatul Islam, ya Allah. Sedikit lagi lah. Dan kata Muaz bin Jabal radhiyallahu an, "Man arafa man ala yaminihi wa shimalihi muta'ammidan wa huwa fi sholati fala sholata lahu." Barang siapa, sesiapapun yang mengenal ia akan orang yang di kanan dan orang yang di kiri di ketika sembahyang pun disengajakannya, maka tiada baginya sembahyang, maka tiada baginya pahala sembahyang, kan gitu. Jadi contohnya sembahyang Allahu Akbar. Jadi nang di kiri itu kada ingat lagi sudah. Nang di kanan kada tahu lagi siapa tuh orang tuh, kan itu tuh jar sidin. Di ketika mengucap Allahu Akbar tuh nah. Tapi kalau nya masih belum lagi Allahu Akbar, masih pinandu aja. Oh, kawanku nih aja. Oh, ini anakku nih. Nah, kayak itu. Tapi kalau sudah Allahu Akbar, kada pinandu lagi. Kada kenal lagi yang di kanan siapa, nang di kiri siapa. Itu nang bujur sembahyang dah. Jadi jaka bahasa kita tuh jangan lagi dihiraukan. Jangan dihiraukan di kiri dan di kanan. Itu bahasa sidin kaya itu. Amunnya tahirauakan, senghaja pulang, senghaja. Senghaja tu modelnya si yang kanan ni bagagaru kah, apa, imbah tu bakalakuan nang pina-pina kada mustinya tuh, kan. Lalu kita terperhatikan nang kakaya itu, itu tuh bisa jadi sembahyang kita kadada pahala. Nah, lain nang kada disenghaja. Cicak kah gugur di hadapan umpamanya nih, atau gempa bumi kah umpamanya nih, ya kalo lah, banyak nang kada disenghaja tuh. Gempa bumi itu disengaja kah kada kah? Kada disengaja ya kalo. Nah, itu. Nah, kalau kada disengaja ada dua perkataan ulama. Nah, boleh ada pahala, boleh kada ada pahala. Itulah pian. Jadi mudah-mudahan ai leh kita sembahyangnya bujur sudah, karena malam ini kita sudah dipadahi lawan Nabi. Nah, itu Nabi madahi kita sudah, Imam Ghazali jua sudah madahi kita. Nah, mudahan masuk papadahan sidin. Mudahan. Mudahan nur tadi nang tajam itu masuk ke hati kita nang rigat nih. Mudahan masuk. Jaka manembak tuh bujur-bujur manembaknya kada di hati ya kalo. Mudahan masuk. Mudahan masuk ini malam ya kalo. Inggih, nah, sampai situ aja pian. Mudah-mudahan dengan berkah dibacanya kitab Siyarus Salikin yang di situ ada perkataan Nabi, perkataan orang soleh, jua firman Allah Ta'ala. Mudah-mudahan hati kita nang dahulunya kurang barasih, mudahan barasih, mudahan bisa maamalakan, dan mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, kabul segala hajat, dimurahkan rezeki nang halal lagi banyak jua, mudah-mudahan kita panjang umur, berkah, sehat afiat, dan kabul seberataan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم، إن شاء الله.